Cześć! Tym razem będzie szeleszcząco, szumiąco i na początek zróbmy kilka wprawek, kilka ćwiczeń. Rozluźnijmy najpierw nasz aparat mowy, nasze usta. Tak? Jak zmienia się dźwięk, gdy ruszamy ustami? Wymawiamy głoskę sz. Widzimy różnicę? Sprawdźmy jeszcze raz. Razem. Gdy ruszamy językiem w środku, gdy zmieniamy układ ust, gdy zmieniamy układ zębów względem siebie, zawsze ma to wpływ na brzmienie naszego sz. Nasze prawidłowe sz powinno być wypowiedziane tutaj z przodu. Sz, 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 sz. Jeszcze raz. Sz, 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 sz. A teraz połączymy sobie ćwiczenia rytmiczne z naszymi dykcyjnymi. I na głosce sz będziemy robić rytmiczne echo. Najpierw ja, potem wy. Uwaga! Sz, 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 sz. Dobrze. A po przerwie wierszyk. Zaprezentuję Wam teraz króciutki wierszyk, jaki udało mi się napisać. Założę sobie najzwyklejsze rękawiczki i posłuchajcie. Szczypliwa szła szczypawica i szedł szczypliwy szpak. Szczypliwe szczypce szczypały, szpak szczypał, szczyp szczyp, o tak. Znamy już wierszyk i teraz powtórzymy go sobie bardzo, bardzo wolno. Powtarzajcie po mnie. Szczypliwa szła szczypawica. I szedł szczypliwy szpak. Szczypliwe szczypce szczypały. Szpak szczypał, szczyp, szczyp, o tak. A teraz połączymy sobie już w jedną całość. Bardzo wolno będziemy razem mówili. I myślę, że już sobie poradzicie. Uwaga, gotowi, start. Szczypliwa szła szczypawica. I szedł szczypliwy szpak. Szczypliwe szczypce szczypały. Szpak szczypał, szczyp szczyp, o tak. Bardzo dobrze. I znów powiemy nasz wierszyk, ale tym razem podkręcamy tempo. Gotowi? Szczypliwa szła szczypawica i szedł szczypliwy szpak.
szczypliwe szczypce szczypały, szpak szczypał, szczyp, szczyp, o tak. A teraz uderzamy o kolanka i powtarzamy jeszcze raz. W podobnym tempie. Szczypliwa szła szczypawica i szedł szczypliwy szpak. Szczypliwe szczypce szczypały, szpak szczypał, szczyp, szczyp, o tak. A czy pamiętacie nasze ćwiczenia z korkiem? Tym razem też sobie przećwiczymy nasz wierszyk z korkiem w zębach. Uwaga! Szczypliwa szła szczypawica i wszedł szczypliwy szpak. Szczypliwe szczypce szczypały, szpak szczypał, szczyp, szczyp, o tak. Przy głosce sz jest z korkiem bardzo, bardzo niewygodnie. Jeszcze raz powiem o ciupinkę szybciej. Szczypliwa szła szczypawica i szedł szczypliwy szpak. Szczypliwe szczypce szczypały, szpak szczypał, szczyp, szczyp, o tak. Bardzo bolą szczęki. Ale moi drodzy, da się przeżyć. Teraz na zakończenie powiemy już bardzo, bardzo starannie nasz wierszyk i zapewne usłyszycie różnicę, jaką osiągamy na koniec po ćwiczeniach z korkiem. Szczypliwa szła szczypawica i szedł szczypliwy szpak. Szczypliwe szczypce szczypały, szpak szczypał, szczyp, szczyp, o tak. I w bardzo prosty sposób cel nasz został osiągnięty. Możemy mówić pięknie, wyraźnie i tego się trzymajmy. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!